Тхан ненанас дийцира, кхечу ярташкара баьхкина белларг буй, 360 иштта стаг велла оцу тӀам тӀехь, я хьай вову йоьшахь. ТӀаккха 13 йоӀ-стаг елла, зудбераш. ТӀам тӀехь. Ӏедаш догӀий бохуш, ши турк хилла, ши доттагӀа хилла вовшийн. Кхана хьай вову веш, я валор ца меттиг лору бохуш, мурдаш олуш лелаш хилла и шиъ. Урамашкахула. Зайбат, ЗаргӀий бохуш цӀе йолу ши йоӀ хилла шина вешин, хи тӀе еана. Иза ца вогӀуш волу ерчи, и цхьа накъост. Цаьршинна оцу шина йоӀа сецна, шен шовкъ хилла хьа вогӀуш вукхунна шена юха ву моьтту къамел деш дӀо ваьлла, шена юха воцу тӀехьа дӀахьайза долу. Шина йоӀаш лаьтташ вайна шен накъост. Цо тӀаккха цуьнан тӀе а яьккхина, хьанах, дитахь дуьненан зудбераш, кхана хуьлу хьайна мехкаршца. Дитахь къамел схьавола аьлла. ТӀаккха и дӀаволавелла, оцу шина йоӀа аьлла, оцу Дела ваза, Дела сийрвала. Дала тхо шуна ницкъ кхачийтахь, оцу хӀуллакхаш. Тхо цхьаьна юза. Тхо цхьаьна юза, дийца ца ши ваьлла, шина йоӀа. И ши йоӀ тӀаккха оцу тӀам тӀе а яхана, мангалаш а эцна, тӀаьхьа бисина кегий нах бу бахара, чехка зуькарца тӀам дӀакхийна боьлхуш. Баттара шаьлтанаш а, герз ца хилла. Султ боху тӀе йолуш цхьа воккха стаг, топ кхетий ваха, каг а дина, цхьана орчахь Ӏуьллуш ву бахара. Оцо мохь туьйхина бахара, оцу кегийчу нахе, малхин даьш, малхин даьш аьлча. ТӀаккха царех цхьамма Сулба хьо айхьа лоцург лаьцна ма аьлла, тхо тӀам кхин сиха ду аьлла. Уьш дӀабахана бахьара, оцу тӀехь йоьдуш йолу и шиъ йоӀ, шегара мангал оцу цхьанна хьалха дӀа а тоьхна, бас олуш хи ду тхан. ЦӀен кӀархаш бу бахара цаьршинна когахь. Оцу хи тӀе а яхана, оцу шен кӀархашкахь хи а эцна, тӀе а яхана цо Сулбан и хи мала а дина. И бакъахьа а хьовдина, хӀинца хьо деннарг Дала дийцу-кх аьлла. ХӀинца и ши йоӀ а, и Ӏедаш догӀий а эццахь хилла. Цхьана метта долуш ду уьш диъ, хӀара ши йоӀ цхьана кошахь ю, цхьана а ву, цхьана а ву. И Ӏедаш оцу шина йоӀана юххе меттехь ву, эццахь гена воцу и догӀу а ву. Оцунна тӀе яди, иштта долуш ду, тхан кегийча уьш диъ. Шела, шела бохкуш. ТӀаккха и догӀу оцу тӀам тӀехь вийна, Ӏедаш ца вийна. ТӀаккха юха нах лоьцуш, и Ӏедаш лаца а лаьцна, дӀаваьхьна хьажа болчу. Иштта юкъа дуван йолуш метта хилла, хьажа оцу кӀелхьарварчохь хилла, хӀара Ӏедаш волу лакхахь а воцу чувоьллина хилла набахте. Ӏуьйра ламаз дан араваьлла и Ӏедаш. Дехьа волчу Хьаьжас аьлла, Ӏедаше, хӀай Шелара шайх ирх лелхо кӀант схьакхечина шу аьлла. Тхо схьакхечира, Хьаьжа хьо вац аьлла, со ву, сан магат де. Шен бежий ведий ваккха къонахчо, ялхор шу хӀумма а хир дац, сан магат де, элира Хьаьжас. Цо и дош алар бахьана долуш, ша тӀагӀун волчун тӀагӀун вуй, шена хан тухур йолчун хан тухур юй, и массарна а идея хилийта цхьа дош бахьана долуш олу бахьана. Юха цигара хан ца туху цӀа а веана, эцаш цӀахь велла. ХӀинца леппа шина йоӀана юххехь ву иза. И дӀавуллучу дийнахь дукха адам ду бахьара. Цуьнан дакъа оцу кош чу кховдийча, дарр аьлла, дуьне ласта а делла, тат дайна бахьара. Кхера а луш. Цхьа хьалха зуькар волу стаг ву бахьара, цхьана чуьртана а тевжина, ирахь лаьа. И адам кхераделлачу меттехь цунна «Алхьамдулиллахь» аьлла, мукъам а бина. Хьан тӀе боху, хьан тӀе боху, и чӀагӀделла. Юха дӀа хӀара цӀа бахчахь, молла кхайкхича, тӀаккха а ца совций, кегийна боху моллаш. «Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ» аьлча а ца совций. Цхьа доккха хьал хилла бахьара. И дӀа ца долу. Лаьцнош хьайна тӀе дӀадехна бахьара и, эцаш веллачу дийнахь. Иштта Ӏаламат хӀоьттира тхуна. Хьажа тӀаккха и эцаш вай дезаш, вайна везаш, вайн цхьа дика накъост вара. Цуьнан дакъа оцу кош чу кховдийча, Дала шен къинхетамийн катташ карахь долчу маликаша омра дира, цуьнан докъал хьалха шен къинхетам тохар цуьнан лахьтийша аьлла. Цигахь долчу оцу маликийн дурба Дала хьажа. ТӀаккха 12 стаг хилла уьш хьажа волчохь. Хьажа ара ваьлла-ваьллачул хьажийна луьйш хилла уьш. ХӀара иштта шайх хиллехьара, иштта стаг хиллехьара, хӀара бахьана долуш. ЦӀий Ӏанор дацара, нах бойур бацара, хӀинца дерриш дуьйцуш хилла наха оцу чохь. ТӀаккха хьаьжча цхьана дийнахь ладогӀал нах. Шена лелий дагӀа ма довлийна шен. Василахь хир волу Деле хӀур-Ӏийнаш гӀазоташ дехира, гӀазоташ дешна. Меттехь, тӀаьхьа хьарой, Ӏумар бен, Ӏумар волуш. Оцун муридаш бу вай аьлла, Дала меттехь, Дала оцу хӀур-Ӏийнаш дехина, царна белла бу и белларш. Шена лелий дагӀа ма довлийна, я гӀазоташ бу уьш. ТӀаккха цара боккхо а бевлла, делахь тоба хьеха тхуна. Ткъа боккхо девлла оха тоба дийр ду. Цхьана жимачу стага ша тоба дичи, шена деш хир ду, даккха хӀума лелийна ву ша, ша дийр дац иза. Хьаьжа цуьнга элира: «ХӀун дина ахь, Дела къинхетаме ма ву? Кхана догӀу долчу къематан дийнахь Даллий, пайхамарний хьалха дуьйцучу хьуна шега дийцича гӀоле хир ю, хӀун дина ахь?» элира. Дела къинхетаме ма ву аьлла. Маьрша кхо стаг вийна ша. Кхин а цхьа эшо йолуш, и хӀума дина ша элира. Ша цхьа кхо хӀума тӀедиллар ду хьуна. Салам алейкум. ТӀаккха и кхо хӀума ахь леладахь, кхана догӀуш Даллий хӀума юкъа вина ша элира. Я, хӀума лело ма дара ша элира. Кхаа шарахь, ахь кхаа беттан марха а кхабахь, кхаа шарахь. ДӀабахьа зикар дина, иштта мел луш, и вирд даккхахь, ерий оршот лелош цхьа муридаш болуш долчу заманна, оцу ерий оршоте хьо боху. Даллий хӀума юкъа вина ша. Делахь иман дийр ду ша цо де аьлла. Оцу чохь мел долуш хьайса тоба а хьийхира. Цхьаьнга элира цо, махка тӀе олуш йолу меттиг ю ша кхачаза. Вай къобал а дина, вайн цигахь дика накъост а ву, кхузахь вай лелийна долу яргӀуллакх хьо тӀе гӀур волуш ву, хьо тӀе вахча. Цигахь иштта тӀе суна дӀанийцира, хьуна тӀе доьлча аьлла, и элира. Схьадаьхкина мича вара хьан накъост? Кхузара вирд даккха цо цига. Схьабан зуькар де вай доккхуш долу вирд. И вирд дӀадаккха. Кхаа шарахь, кхаа шарахь. Кхаа беттан марха а кхаба. Кхаа беттан марха а кхаба. Ай, кхаба. Ер ю вашоти. Эцци хьо вода. КӀелетин ша. Ма хала.